Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, anonim, apre 7 zour, enn madam pe demande, apre 7 zour, li finn kontign gagn segnman. Mo kone li finn vinn enn malad. Gagn drwa gard roza, eski mo kapav fer swalat? Alor, normalman, enn madam so period li regle dan bann zour defini. Parfwa 5 zour, ena madam 7 zour, ena madam 9 zour, ena madam 11 zour. Me sa pa vedir ki toultan so period li pou res touzour fix. Parfwa li kapav dekale, li kapav vinn mwins. Parfwa li kapav dekal enn zour, li kapav dekal de zour. Parfwa li kapav sanze konpletman, li kapav kelke mwa pa gagne. Alor bann madam, zot konpran sa sitiasion la. Alor, dan sa ka sa madam ki abitie gagn so period 7 zour, e la, apre 7 zour, li kontign gagn segnman, li bizin pa presipite, fer atansion. Toudabor, sa ki li bizin fer, se apre 7 zour, kot li ti sipoze prop, li kontign trouv segnman, li bizin verifie sa disan la, analiz sa disan la. Si li trouv sa disan la egal a disan period, par exanp, so kouler li parey kouma kouler disan period, so loder li parey kouma loder disan period, so kalite, parski disan period, enn disan ki ref, li pa enn disan soup, parey kouma nou disan normal. Alor, si li trouv karakteristik sa disan la, li parey kouma disan period, savedir li bizin kontign konsider li dan so period ki li pa gagn drwa gard roza e li pa gagn drwa fer swalat. Si li trouv apre 7 zour, disan la li diferan, li parey kouma enn disan blesir, kouler rouz, enn disan normal, so loder disan normal, alor la, li kapav, sa apel sa istihada. La, li pa period, alor la, dan sa ka la, li bizin fer rousel e li gard so roza, li fer so swalat, pena okenn problem. Kestion swivant, kestion de la par de ser Faiza. Assalamu alaikum, ki meyer fason fer zikar? Ki rekonpans gagne si fer zikar lor ledwa oubien tasbih? Normalman, san okenn rezon valab, nou pa sipoze fer zikar, fer tasbih avek tasbih, avek sa bann lagrin. E ena bann oulama finn konsider sa bida. Alor donk, si enn dimoun li konn konte, so lespri korek, li bizin fer so tasbih avek so ledwa. Parski sa ledwa la, li pou vinn temwin pou li le zour di Qiyama. Me si enn dimoun, linn ariv enn laz, li bliye. Parski li finn kone bann verti kan resit 100 tel tasbih le matin, 100 le swar, oubien apre sak swalat, 33 fwa, 33 fwa, 34 fwa, me kouma ariv 5, 6, li fini bliye, li pa kone komie li ete. Dan sa ka la, wi, li permet pou servi tasbih, pou sa bann ka la exsepsionelman. Kestion swivant, kestion de nou frer Ridwan, e li pe dir, eski nou kapav tir zakat, enn kestion, kan nou kapav tir zakat? E avan Eid, oubien eski nou gagn drwa tir li, e fitra, enn personn ki pe al fer loperasion aletranze? Alor, toudabor, nou ti pou kontan pas enn mesaz, frer an Islam e ser an Islam, kan zot ekrir, pa ekrir mesaz, pa ekrir kestion bazan lor langaz SMS. Li tre difisil pou konpran. Alor, enn dimoun pe demande, eski li kapav donn, sa ki mo'nn konpran, eski li kapav donn so zakat e so fitra pou enn dimoun ki pe al fer loperasion andeor? Li depann. Si sa dimoun la, li enn dimoun ki li pena lemwayin, li pa'nn gagn sifizaman larzan, wi, ou kapav donn li ou zakat pou li al fer so loperasion andeor. Me konsernan fitra, non. Konsernan fitra, ou donn enn dimoun dan ou landrwa, enn dimoun, parski fitra donn an, vedir an nouritir. Se pa an espes, se pa an larzan. Ou donn an nouritir. Alor, fitra, ou pa donn enn dimoun ki pe al fer loperasion andeor, me ou donn enn dimoun ki dan Moris. Par kont, zakat, si vreman li pena, ou kapav donn li zakat, inshallah. Kestion swivant, kestion anonim. Alor, seki mo kestion, si mo ena enn fami, sirtou ki li enn madam ki al priye dimoun mor. E li demann, li fer boukou bann servis lor nom bann dimoun mor. E savedir, plizier fwa inn koz ar li e li krwar dan siperstision. Eski nou kapav frekant sa kalite dimoun? E sa kalite dimoun ki al ver dimoun mor, ki dan sa bann servis, et cetera. Alor, frekantasion, si li enn dimoun ki ou relasion disan, li ou mama, li ou ser, li bann telman pros, ou napa kas relasion avek zot. Me ou bizin pran prekosion. Ki ou pe manze kot zot, swa ou pa manze, ou bizin pran prekosion, me selman pa kas relasion, e sirtou, dan prezerv relasion, ou kontigne koz avek zot. Parski enn dimoun, li pa neseser ki li resi konpran dan enn zour. Ena dimoun konpran dan apre 1 an, apre 5 an. Alor, ou kontign fer ou zefor, me ou pran prekosion. Kas relasion dan sa bann ka la, non. Kan enn dimoun, li kas relasion dan enn fason, vedir li res lwin avek enn dimoun, kan dimoun la pe rod fer li ditor, enn dimoun li dan sorselri, li pe rod fer sorselri lor dimoun la. Oubien, kan ou vinn devan so laport, li pran kouto, li galop deryer ou. Dan sa ka la, ou pa al kot li. Me si li, li pe fer so aksion pou li, so shirk pou li, li pa konsern ou direkteman, me ou gard ou relasion, ou kontign fer dawa avek li, me ou pran prekosion ki ou pe manze, ki pe rant dan ou lakaz, e kan li pe vinn kot ou osi, ou bizin pran prekosion kot sa ou met li asize, pou ki demin ou pa gagn bann sirpriz. Kestion swivant, kestion de lapar de enn frer anonim, e dir, eski Raful Yadain exis sa, oubien li enn pese? Raful Yadain vedir isi, li pe dir ki kan nou fer namaz, kan nou dir Allahu Akbar, nou lev lame, kan nou al dan roukou, nou lev lame ziska nou zepol, kan nou leve, nou lev lame, e kan nou fini dir Attahiyat, kan nou leve, nou lev nou lame. Sa apel sa Raful Yadain. Alor nou kone ki ena diverzans ant mazhab Hanafi e lezot mazhab. Me nou pa pou koz mazhab, nou koz dapre hadis. Dapre hadis, ena 30 sahaba apepre ki finn dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li sunna pou fer Raful Yadain. 30 sahaba finn rakont konsernan Raful Yadain. E parmi sa 30 sahaba, le kat kalif. Le kat kalif, Abu Bakr, Omar, Othman ek Ali, zot finn dir ki Raful Yadain enn kiksoz ki exis. Alor donk, bann sahaba pli konpran ki nou, zot inn trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e alor donk nou krwar, si enn de sahaba finn dir pena, alor donk, nou pa kapav rezet 30 sahaba so parol, oubien le kat kalif so parol, pou nou al, vedir, ver de, trwa ki kapav dan sa bann ler la. E kouma Imam Shafi'i dir, bann sahaba ki finn dir ki pena Raful Yadain, sa narasion la li pa otantik. Imam Shafi'i ki dir sa. Li dir ke bann sahaba tel ke Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu e Ali radiyallahu anhu, se de sahabi ki finn dir ki pena Raful Yadain, Imam Shafi'i li dir ki sa narasion la, li pa otantik. Alor, mem si ti ena sa de la, nou pa rezet parol 30 dimoun pou nou pran parol de dimoun, si toulede pe amenn hadis. Donk, Raful Yadain, se enn sunna ki li rekomande pratike. Me li res enn sunna. Nou pa lage akoz sa, li pa haram si enn dimoun pa pe fer sa, nou pa dir enn dimoun to namaz pa pe konte akoz to pa pe fer Raful Yadain, li res enn sunna, ki vedir li enn rekonpans adisionel, me li pa haram si enn dimoun pa pe fer Raful Yadain. Kestion swivant de lapar de nou frer Sabir, fer itikaf e neglizan dan salat e roza. Alor, donk, si enn dimoun li pa fer salat, so itikaf pa konte. Si li pa gard roza, so, vedir, itikaf pena bel valer. Alor, donk, nou pa dir li selman ki pa fer itikaf. Parski kapav Allah subhanahu wa ta'ala atraver sa donn li hidayet. Kan dimoun ou trouv li, li neglizan dan salat, li neglizan dan so roza, me selman li pe anvi fer itikaf, petet ki sa se enn mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala kapav gid li, inshallah. Kestion swivant, kestion de lapar de nou ser Dillou, li pe dir, mo ena enn kestion, dan mo tifi so lasam, ena bann foto ki inn ankadre. Eski gagn drwa gard sa bann foto la? Nou napa gagn drwa gard foto souvenir oubien expoze lor miray. Li haram. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tadkhulul malaikatu baytan fiha kalbun aw sura, fihi kalbun aw sura." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, anz napa rant dan lakaz ki ladan ena lisien oubien foto, bann, vedir bann kreatir vivan. Donk, nou napa gagn drwa, anz napa rantre. Ki vedir, si anz pa rantre, kisannla rantre? Se shaytan. Donk, nou bizin anlev sa bann foto la, arete ek sa bann kalite mantalite la, se pa bann pratik ki bann mizilman pratike. Kestion swivant, de lapar de nou frer Masoud, eski li vre ki si enn dimoun dan enn landrwa tousel res itikaf, antie sa landrwa li resevwar mem rekonpans? E si dimoun la pa res itikaf, alor, savedir ki arive si dimoun la pa res itikaf? E nou dir ki tou bann oulama, zot lor sa lopinion ki itikaf li sunna. Ibn al-Mundhir finn dir ena konsensis lor la. Me resaman, kouma nou finn dir, mazhab Hanafi, li ena evolision, ena fatwa depi bann oulama Lenn, fatwa Hindiya, fatwa Rahimiya, et cetera. Ena bann Hanafi ki Lezip, ena diferan version fatwa Hanafi. Alor, petet ena sertenn version fatwa Hanafi ki zot finn deklar ki itikaf sunna muakkada, si pa fer li, dimoun gagn pese. Me selman, konsensis bann oulama, kouma finn mansione Ibn al-Mundhir, ki pena, vedir, itikaf li enn sunna, ki vedir si pa fer li, napa gagn pese. Si pa fer li, napa gagn pese, savedir ki li pa enn kondision ki fodre omwin dan enn landrwa enn dimoun fer itikaf, dan Koran pena sa, ni dan hadis pena sa, e ni bann imam finn dir sa, sof ki kapav ena fatwa dan sertenn bann version mazhab Hanafi, Allah konn plis, me nou la nou pe koz dan Koran, dan Sunna, e mazorite bann ulama li pa lor sa lopinion la. Kestion swivant, kestion de la par de nou ser Mariam, konsernan delo Zamzam, eski mo kapav fer lintansion pou mo ti bebe ki pe gagn li dan voler, li pe gagn douler, alor eski kan li bwar sa delo la, mo fer lintansion ki Allah soulaz li? Wi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ma'u Zamzam lima shuriba lah." Delo Zamzam, li dapre lintansion pou lakel ou pe fer, kan ou pe bwar li. E ou zanfan, li pa kapav, vedir, fer lintansion. Ou pe fer lintansion pou li, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte, e inshallah, ou zanfan li gagn sa soulazman la, inshallah. Kestion swivant de nou frer Mohammad Y. Alor, li pe dir, eski enn masjid, eski gagn drwa sa enn masjid kontrole par enn fami? Pena okenn problem si enn masjid kontrole par enn fami. Pena okenn problem osi si enn masjid ena diferan personn. Sa ki inportan, se ke eski masjid la pe roul kouma Allah pe dir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, lor la ki inportan. Savedir ki enn fami, pa enn fami, li pa enn problem. Se ki masjid la bizin roul dapre Allah, dapre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa, li tre danzere. Boukou dimoun kontan vinn manm komite. Boukou dimoun kontan, vedir reprezant masjid dan komite. Me sa ki zot pa pe kone, boukou dimoun la, ki defwa plis posibilite ki zot rant dan lanfer. Tou dimoun ki pran bann responsabilite konsernan din, ena defwa plis posibilite ki zot rant dan lanfer, ki zot rant dan Jannat. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, trwa ziz, qadiyani fin nar wa qadin fil jannah. De ziz pou dan lanfer e enn ziz pou dan Jannat. Ki vedir sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun li fer zizman dapre so pasion, savedir li pou merit lanfer. Si enn dimoun li fer zizman dapre lignorans, li pou merit lanfer. Seli ki pou merit Jannat, se seli ki fer zizman par, vedir laverite. Parey koumsa mem, enn dimoun ki enn manm komite, li pe zer masjid par lignorans, li pou merit lanfer. Li pe zer masjid par so, vedir par so pasion, li pou merit lanfer. Seli ki pe zer masjid dapre Koran ek Sunna, li merit Jannat. Alor donk, posibilite ki rant dan lanfer li plis. Savedir bann dimoun bizin pa tro eksite pou vinn dirizan masjid, parski ena pli boukou posibilite ki nou al dan lanfer. E me selman lideal, se ke dimoman masjid la inn batir lor donasion. Alor, li meyer ki enn dimoun pa monopoliz masjid la. Enn fami pa monopoliz masjid la, parski pa'nn sort larzan dan zot pos. Donk, dan sa ka la, ki li meyer ki lakominote reprezante dan zerans de sa masjid. Parski, parey kouma enn dimoun li kapav santi li apre, li santi li kalifie pou kapav diriz masjid, kapav ena lezot frer ki pli meyer ki li, oubien ki egal ar li, ki osi kapav kontribie. Alor, nou pa monopoliz masjid kan nou pa finn depans nou sou konpletman dan sa masjid. Me si enn dimoun avek so prop larzan, 100% so larzan ki li rann masjid, li ena tou so drwa konplet pou ki li zer masjid, me selman a la limier di Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivant, kestion de nou frer Salman. Alor, li pe dir ki, eski adopsion gagn drwa dan Lislam? Parski ena enn koup ki pena zanfan, zot anvi adopte enn zanfan. Li depann ki ou pe dir par adopsion. Savedir, si ou pe dir adopsion, vedir ki ou fer sa zanfan la vinn legalman ou reprezantan, ou eritie. Savedir li port ou non. E kan ou mor, li vinn eritie de ou larzan, sa li haram dan Lislam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lalwa ti desann pou kas sa relasion ki ti ena avan, ki adopsion zanfan. Donk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah, li pa papa de personn, me li le mesaze d'Allah. Donk, adopsion, mo fer enn zanfan vinn lor mo non, li modi par Rasoulullah sallam, finn montre ki li grav. La'natullahi ala man intasaba ila ghayri abih. Hadith, aw kama qala alayhi salatu wassalam, ki modi seli ki finn atribie li, afilie li avek enn lot ki so papa. Donk, nou napa gagn drwa, vedir pratik ladopsion dan sa sans. Me si mo pe dir ladopsion, ki vedir mo pe pran responsabilite enn zanfan yatim. Wi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ana wa kafil yatim kahatayni fil jannah." Mwa avek bann ki finn pran responsabilite enn yatim, nou koumsa pros dan paradi. Li finn montre so lindex avek, vedir, so de ledwa koumsa. Alor donk, wi, Si mo pe pran responsabilite enn yatim, li pe gard non so papa, li idantifie kisannla so fami, li kone ki mwa mo pa so papa, mo madam pa so mama, me selman nou pe fer enn khayrat, enn ihsan vizavi li, mo pe donn li so ledikasion, mo pe okip li dan mo lakaz, wi, li korek. Me selman, ena enn kiksoz ki nou bizin pran kont, se ki azordi zanfan la, li ena enn ti bebe 1 an, me dan 15 an, li pou vinn baligh, dan 14 an, li pou vinn baligh. Alor la, kan enn zanfan ki mo'nn adopte dan sa sans, li vinn gran, pou bizin ena parda, pou bizin ena, vedir, ant mo bann zanfan, mo bann prop zanfan e sa zanfan la, pou bizin, si ena tifi garson, bizin ena, vedir, parda. Ant mo madam avek sa garson ki pe grandi la, bizin ena parda. Alor la, li enn kiksoz ki nou bizin tre vizilan lor lakestion de ladopsion. E finalman, nou dernie kestion, enn kestion anonim. Mo ti anvi konn nisab. Kouma mo pou konn nisab? E osi, si mo larzan pe fer 1 an, 2, 3 mwa apre, savedir res 2, 3 mwa pou li fer nisab, eski mo kapav tir zakat? Nisab, pou nou konn valer 85 gram lor, pou nou kone 1 gram lor ki so valer azordi, nou bizin kontakte Labank de Maurice oubien atraver internet. Parski zordi e demin, so valer li pa parey. Savedir li kapav zordi, li apepre 2100 kelke soz, mo fek apepre gete lematin, 2100 e kelke soz. Savedir demin li kapav, si zordi 2100, dizon, 78, 2178, demin li kapav vinn 2185, oubien li kapav bes enn tigit. Donk, nou bizin get zour ki zakat vinn faraz lor mwa, mo bizin gete sa zour la, konbien lor ti ete. Alor, dan sa moman la, lerla mo fer mo kalkil dapre, vedir, fason tir zakat. Eski mo kapav, vedir, dekal mo ler zakat? Wi. Si dan 2 mwa ki mo zakat pou vinn faraz, me selman mo anvi tir li dan sa mwa Ramadan pou mo gagn adisionel rekonpans. Wi, gagn drwa dan sa fason la, me nou pa gagn drwa retard zakat. Nou gagn drwa ris zakat la pli boner pou mo gagn benefisie avek lemwa de Ramadan, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.